mababot iti nasurkumorang nakagaso taig nga individual wenno dagiti ket nakipasat iti coastal clean up. Iti pailaeng syudad iti San Fernando partikular iti biwok Masangpan iti barangay Poro ditoy syudad. Dagiti ket babanbaten iti nagtitipon na pwersa iti EFP ken iti PNP. Iti panakingman iti Bombo Radio kini Captain Maylin Liwagan, Director for Civil Military Operation iti 5 ATS Aircraft Control and Warning Wing iti Philippine Air Force sa dinuday ket pasot pa lang iti 71st founding anniversary ngadan iti temang scanners at 71 taking the lead in scanning our skies towards a credible air defense operation. Nung sa dino nakipasatan na ito ay dagiti kamang iti Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Philippine National Police ken dagiti sumagmamano nga estudyante. Nagabaling nga baligi dati panakasiyang kat itinaso nga coastal cleanup ano sa dino kaya adra giti na alaw nga plastic chinelas ken ada dumapay binalakadan matinasong opisyal dagiti agindeg diti syudad iti San Fernando Cangronana kadagiti agturong iti biwok asan kumagiwara iti kumpormi nga lugar dikat ikabela dagitoy kadagiti man pakaibalan wenno pakaibilangan sa dino ket kagidan pa lang iti ubadanin nga anibersaryo dagito into no Nobyembre 22 ket adu pa dagiti na dumang aktibidad nga inusuat dagiti kamang iti Philippine Air Force iti area of responsibility dagitoy. Naingat iti panagobserbar dagiti Philippine Air Force ken sumatan dagiti dumapay nga nakipasat iti coastal clean up agasipud ta adda kinunanamatan iti munan nga nagpositibo nga kadwata ken iti lang nabiit ket isu da kinunana iti naudi nakaptan iti nasa o virus. Pasat man di pa nagtarita ni Captain Maylin Liwagan. Nga coastal clean up ket naaramid para iti panang celebrate mi iti 71st founding anniversary iti 580th Aircraft Control and Warning Wing Philippine Air Force. So may sa isuna iti pre-anniversary activity mi. And adumot lang iti naaramid mi nga activity aside from this. Nagiti kadwa mi jay lubang nag-coastal clean up damot lang for the past weeks, and sa pasukin Ilocos Norte naman nag-conduct sila ng bloodletting activity. So dagiti activity mi is may nurot iti COVID-19 protocols bawat community kung saan sila nakadestino. Okay. So ma'am datoy founding anniversary ma'am kaano day? Actually supposedly this November 22. Okay. Yan isa nga coastal cleanup sa asino dagiti nagbang nga kadwayo. Yes, we have syempre our ever support the Philippine Navy, Philippine Coast Guard, we have the Poro Point Management Corporation, and we have the Philippine National Police. So ma'am dagiti nga basura nga naala anya dagiti mostly nga karga na o napidot yun. Ayun, kuno nakita tatay kasama MJ kit plastic niya. Dagiti nabati da nga sleeper. Naip nangandan dagiti nagbisbisita siguro dito ento yung Poro. Ayun. Naibaling da ma'am. Wen, handangan imbuling nga estos. Kami nga agdingdingeg iti dayto nga programa. Ket sursurwan tayo ko mga itapon iti sarili tayo nga basura kasi amin tayo ket steward inya ti ating paligid. Da tayo ket bantay na. Bantay tayo amin dayto nga lubong nga inted kada tayo. Ipay ti Dios kada tayo. Bombo isa report pambansang Pilipinas, Sister ng Kilaut North, Astradyo. Bombo